ddydd, fi a fy mentor yn cynnig sesiynau chwaraeon yn ysgolion ar draws y stryd. So, o ddydd i ddydd, fi'n dysgu plant yn y bore, plant ysgol yn dod mewn, so fi'n dysgu nhw. Wedyn fi'n eistedd ar y set yn wneud achor bywyd, so lifeguarding. A wedyn, yn y prynhawn wedyn, mae ysgolion i'r prynhawn to, so fi'n dysgu nhw. A wedyn ar ôl ysgol, mae gwersi nofio da ni yn private wedyn, so fi'n dysgu fyna wedyn fyd. Fy swyddi o ddydd i ddydd yw dod â cleifion sydd wedi cael I atgyfeirio gyda'r meddyg teulu mewn I dosbarth ffitrwydd. Mae wahanol ffordd maen nhw gallu dod mewn i'r dosbarthiadau hyn fel trwy cancer neu iechyd meddwl ac yn y blaen. A wedyn ni'n dod mewn ac hyfforddi nhw a helpu nhw I fyw yn mwy iach ac cael bywyd llawn eto. Fy dyletswyddau I o dydd I dydd yw hyfforddwr ffitrwydd a cynorthwydd yn y Canolfan Lles Llanbedr. Wel, fi wastad I dod o sporty background, really. Yn ysgol, o'n I wastad captain sports a pethau bob blwyddyn. So, wastad dwlu ar y chwaraeon. A wedyn, nes I cwmpo mewn I fe, really, achos o'n I nofio lot anyway. Cyn oedd y cyngor wedi cymryd drosto'r pwll, nes I wneud bach o gwaith pan oedd yn community run. A wedyn nes I mynd mlaen i'r cyngor wedyn I wneud y lifeguarding, a wedyn nes I ar cyrsau gwahanol, a nes I just cwmpo mewn I fe achos oedd da fi sporty background, really. Fi wedi dewis swydd hyn oherwydd bod da fi diddordeb fawr yn y diwydiant ffitrwydd, a hefyd rwy'n hoffi helpu pobl cyrraedd eu nodau ffitrwydd a gwella iechyd. Nes I ddewis y swydd yma fel gyrfa oherwydd dwi wastad wedi bod mewn I ffitrwydd o waron i'n ysgol a wastad wedi bod yn berson sydd yn hapus I siarad gyda pobl ac yn moyn helpu pobl. Fel hyn dwi'n gallu cyfuno y ddoi. Manteision o gweithio yn Ceredigion yw bod fi'n gallu aros adre agos I teulu fi a ffrindiau fi. I fi, mae fe'n cadw'n lleol, dwi'n byw yn lleol. Mae'n neis I cael cyfle I gweithio yn y diwydiant yma heb gorfod symud bant rhywle a hefyd bod y cyflwysterau mor arbennig da ni fan hyn yn Ceredigion. Mae'n pleser I aros fan hyn I gweithio. Fi'n joio bwys y môr. So na pam fi wedi aros yn Ceredigion. Fi'n byw yn Abreiron nawr. So mae fe'n neis bod bwys y môr. Mae fe'n neis. Mae sort of a close-knit community fan hyn, Dani. So mae fe'n lyflu bod pawb yn nabod pawb. So mae fe'n neis aros yn yr ardal. Dwi wedi penderfynu aros yn y filltir sgwar. Mae'n heulu I gyd yn byw yn yr ardal. Mae'r teulu yn bwysig iawn I fi. Dwi moyn aros yn agos I dad a mam. Bwysig I fi aros yng Nghymru. Dwi'n cefnogi'r iaith Gymraeg yn gryf a mae Cyngor Ceredigion yn help fawr iawn I hybu y iaith Gymraeg. Mae sgiliau iaith Cymraeg wedi bod yn huge benefit I swydd yma. Mae'n rhoi real sens o cyd-yn-nabod I pobl sydd yn siarad Cymraeg. Mae'n neis I rhai pobl, yn wedig y pobl mwy hŷn felly, sydd mwy cyffyrddus siarad yn y Cymraeg, a hefyd I gweithio gyda'r ysgolion, gyda'r plant llai hefyd, jyst mwyn help y cyfathrebu yna a cadw'r Cymraeg I fynd. Mae cael sgil iaith Cymraeg 100% yn bwysig iawn yn y gwaith hyn. Fel fi'n gweud, mae lot o pobl yn dod mewn yn cael eu cyfeirio gyda'r meddyg teulu. Gwedwch os oes rhywun gyda Parkinson's neu Alzheimer's, mae mor bwysig bod chi'n gallu trafod gyda nhw yn iaith eu mam. Y myth mwyaf yn y sector yw bod yr swydd achub bywyd yn boring.
dyw e ddim yn boring o gwbl. Mae lot da ni yn neud o ddydd i ddydd. Nawr te, myth mwyaf dwi'n meddwl yn y sector hyn yw unwaith chi'n gweud amdano ffitrwydd ac ystafell ffitrwydd, mae pawb yn meddwl bod chi'n cerdded o amgylch mewn lycra trwy'r dydd ac yn edrych mewn gwydr trwy'r dydd, ond yw'n ddim yn wir.